Sissi kimmt in Kindergarten, aber des fallt ihrer Mutter und dem Hummerl so schwar, dass se schließlich erscht en Dag später reinibringen. Der Gregor hat ko Zeit net, dass er seiner preußischen Gspusi d' Haxen massiert. Aber sie massiert ihm dafür nachher sei steifs Gnack. Der Emil is hinter em Dirndl her und zieht für des bsinders lässige Fetzen an, bis sich nachher rausstellt, dass die eh schon en festen Chamsterer hat. Der Philipp kauft der Sarah bsindere Hausschlappern und danach recht gamsige Strimpf. Und wie s' die nachher anzieht, werden s' alle zwei so heiß, dass s' gleich miteinander stopfen. Der Hubert und sei Alte haben bald ihren Hochzeitstag, aber er kann seinen goldenen Ring nimmer finden und besorgt sich heimlich en neichen, aber des fliegt auf und sie pflanzt ihn gscheit. Der Tina wird ein falscher Bikini geliefert, ein ganzer ausgeschäumter. Der Charlie meint, sie hätt sich en seechern bestellt. Und drum kauft er sich selber a ganz sündhafte Badhosen. Ihrer taugt es aber. Fürs Theaterspielen werden die restlichen Rollen ausgelost und der Gregor soll die Mutter von Hochzeiter spielen. Für des wird er aber von Hubert sauber derpleckt. Der Michi darf vom Winkler des Ufer vom Bach pachten. Aber wie der nachher dahinter kimmt, dass da a Gold zum Finden is, kahlt er sich des Ufer selber.